ស្វាគមន៍មកកាន់ Channel អនុសមត្ថថ្ងៃនេះខ្ញុំនិយាយឲ្យច្បាស់លាស់អំពីការរកលុយតាមរយៈ Google AdSense ខ្ញុំមានច្បាប់មួយសម្រាប់ខ្លួនឯងគឺថាកុំឲ្យបាត់បង់លុយចំពោះការរៀននៅលើ online រកលុយតាមរយៈ online កុំឲ្យបាត់បង់លុយហើយខ្ញុំឃើញឬថាមនុស្សច្រើនណាស់មកថាអូគេរកលុយតាម online តាមនេះបានលុយច្រើនណាស់ក៏ព្រូទៅគេទៅហោគេរកលុយបាន online តាមនេះព្រូទៅគេទៅហ៎តែខ្ញុំមិនចង់ឃើញអញ្ចឹងទេខ្ញុំចង់ឲ្យយើងហ្នឹងទៅជាមួយនឹងចិត្តនឹងណៅចិត្តមួយដែរនឹងធឹងមែនតែនចិត្តមួយដែរខ្ពស់មានទំនុកចិត្តលើខ្លួនឯងអាហ្នឹងហើយដែលខ្ញុំព្យាយាមថតវីដេអូហើយព្យាយាមនិយាយអូខេអញ្ចឹងថ្ងៃនេះខ្ញុំនិយាយឲ្យច្បាស់លាស់មែនតែនអំពីការរកលុយជាមួយនឹង Google AdSense ការរកលុយជាមួយ Google AdSense គឺមានតែ3ចំណុចទេរកលុយជាមួយនឹង Google AdSense ហ្នឹងតែពិតខ្ញុំអត់និយាយច្រើននឹងនិយាយតែចំណុច3មកនិយាយឯណាទី1គឺ YouTube ទី1គឺ YouTube អញ្ចឹងនៅលើ YouTube អាជាសំណងពោរបស់ខ្ញុំគឺស៊ូមព្យាយាមបង្កើតវីដេអូលក្ខណៈទូទៅហើយ original លក្ខណៈទូទៅហើយ original ទៀតហើយអញ្ចឹងហើយចេះត្រូវចេះរៀបចំ channel ខ្លួនឯងណាអឺនិយាយពីអីខ្លះនិយាយពីអីខ្លះអំពី online អំពី blogger អំពី how to make money on YouTube ឬក៏ CPA ឬក៏តាក់ទងទៅនឹង education ហើយហើយជាយាមណាជាយាមធ្វើឲ្យបានគឺ original video នេះជាសំណងពររបស់ខ្ញុំឯងហើយអ្នកខ្លះគាត់ហេតុអីបាន YouTube អត់ approve ឲ្យគាត់គឺគាត់ mix up ហ្មងវីដេអូរបស់គាត់គឺ mix up ឥឡូវ YouTube វារឹតមិនតឹងណាខ្ញុំឧទាហរណ៍យើងរកខ្ញុំចង់ឲ្យយើងហ្នឹង How to learn magic អ្នកណាគេព្យាយាមធ្វើខ្ញុំជឿជាក់ថានឹងជោគជ័យ magic trick ណានេះគាត់ម្នាក់នេះបរៀនធ្វើ magic show ណាខ្ញុំថាឃើញគាត់ដាក់ឯងអ្នកនេះអាច click លើដើម្បីរៀនជាមួយនឹងគាត់ណាគាត់ម្នាក់ហ្នឹងអានេះដូចមែនជា channel របស់គាត់ដែរ Sankey Daniel អ្នកនេះអរេអ្នកនេះអរេអឺខ្ញុំរកអ្នកដែលគាត់បរៀនធ្វើមានតែម្នាក់នេះឯងនេះបងណាគឺអ្នកនរគ្នាអាចមើលគាត់ព្យាយាមមើលខ្ញុំថាមើលតែ3ខែឬក៏ឥឡូវថាមួយឆ្នាំថា2ឆ្នាំចុះហើយព្យាយាមធ្វើរីកອດហើយនឹងថតវីដេអូដោយគាត់គ្នាចំនួន 2.8 មីលាន view 11ខែណាសង្ឃឹមថាយើងនឹងជោគជ័យអូខេអានេះចំពោះ YouTube ណាព្យាយាមធ្វើខ្លួនឯងធ្វើគួយគិតថាខ្លួនឯងធ្វើអីគេចំណុចទី2គឺ free blogger free blogger ហ្នឹងគេហៅថាសាដៀង YouTube អញ្ចឹងសាដៀង YouTube អញ្ចឹងគ្រាន់តែ product វារូបរាងវាខុសគ្នាផលិតផលហ្នឹង digital product ឬក៏ product online យើងអាចភ្ជាប់ជាមួយនឹង Google AdSense របស់យើងនេះគឺតាក់ទងទៅនឹង Google AdSense របស់យើងគឺយើងភ្ជាប់ Google AdSenseអ្នកគ្នាឃើញពាណិជ្ជកម្មហ្នឹងពាណិជ្ជកម្មនៅលើ free blogger របស់ខ្ញុំឃើញពាណិជ្ជកម្មហ្នឹងហើយខ្ញុំដាក់ឯគេខ្ញុំដាក់ self development american got talent affiliate youtube about ណាឃើញពាណិជ្ជកម្មនេះហ៎គឺកាលណាមនុស្សចូលមក website ហ្នឹងមកគេអាច click នៅលើពាណិជ្ជកម្មអស់ហ្នឹងគេហៅថា google option ហ្នឹងកុំឲ្យ click ខ្លួនឯង click ខ្លួនឯងគឺ account មានបញ្ហាហើយណាអញ្ចឹងយើងបង្កើតអញ្ចឹងដែរមកហើយខ្ញុំដាក់មេរៀនឲ្យយើងធ្វើហើយឲ្យយើងព្យាយាមបង្កើតហើយបង្កើតឲ្យបានយូរណា
vì nâng chênh áo ấy vì nâng chụp ba chênh nâng chênh áo ấy vì mình có họ dương tế ná chẳng mến kì mình có họ dương lúc ra tại YouTube Google Apps nâng chụp rô lùi ná chụp rô lùi chẳng phí dương phư blogger này chơi từ mũi ba này hay từ xe đội nhóm chẳng xe chẳng cái ba này hay dù dù video lập bay dù một phòng màu hay xe video nâng tới khả nông Facebook tới khả nông Google Plus này tới khả nông Facebook tới khả nông Google Plus ấy dùng mình email kê dùng nhờ email kê mà dùng mình Twitter dùng xe tới khả nông Twitter dùng mình blogger xe chứ dùng xe tới khả nông blogger xe tiền ná hay nâng tí bay cứ application nhưng đang thay nên scroll bị application này app yeah app nơi lưu tụ sạp của dương nơi lưu computer dương ai bật app nâng dương ai bằng cách app nâng tổ mới dương chụp cho mùi nâng Google Apps nâng hay cả na ở menu chế tràn bật app của dương mình đã kể install rồi kể download app của dương từ install nơi lưu computer rồi còn nơi lưu tụ sạp của kê nâng hay dương xong Google Apps dương máu đồng bay sai về nhật cam anh nắng coi dương ái rộng lưới tam giác Google Apps bản đề trong cái này cứ application nè tiệt tông tình năng AdMob này cứ application của Google by Google nè to là miền app nè miền application ok như một đó thà này cứ chia Sony thu sập nhóm Sony nhưng nhìn chỗ Play Store này ở kia khơi nhà application này nè cái application đó mà có cô khơi nhá chẳng ông mà ra nhóm ưu thọ thả nè ở kia chế sẽ xe application mùi hế nè application này lấy mùi nào của bà này nè chẳng cả nào dùng viên application dùng bậc cả application dùng ấy dùng app shop cho mùi nâng Google Apps nè, cái này cái install menu, alo này phải hay chứ menu mỗi pon nè install application nè, như chăng à, vì nè chạy bên này chỉ cầm, nè lên nè như mũi thò mũi nè, như mũi thò mũi và dùng dùl, nè đưa application mũi nè, khmai nè khmai e đặt vô à, khmai e đặt vô. Nào khi nhà khơi nhà bên này chỉ cam là nền tít tranh bên này chỉ cam là nền hé nhà khơi bên này chỉ cam ấy chẳng cái nào dùng che sợi cái nào dùng che sợi cầu chân máu nhà khơi bên này chỉ cam ấy nè bên này chỉ cam chẳng ạ cái nào dùng xe application nào mui này nâng máu dùng ai rồi lôi bàn à bên sân chim này nè click này lôi bên này chỉ cam này cứ dùng bàn rồi vậy chúng sống khăn lơ sử dụng phép hồi dưỡng nông ca sẽ xây application nâng anh ấy lơ tu sạc miền application nâng lơ computer tiệt anh ấy hỏi cái hai thay rộng lùi cho mùi nâng application cho mùi nâng Google Apps nâng mù thoa ni nâng nông Play Store ni mùi khi nhé khi nhé cái miền đạp bình chí căm cái ách tinh đô bỏ lọ bò ếp xênh xênh đã game nè na sẽ chơi sẽ code game sẽ mọi mua thỏa ra nè application này kì chơi lúc bị application máu nè khởi mà code lên cái kì mà là game thà game mới sợi game mới mà hay nè game mà code cái này nè cái install là na mui nè anh ấy khi chơi chơi install là temporary nè khi chơi chơi install này khá lên nhà này chân tứ mùi tờ hoa này mùi mờ chẳng nè install này. Install với máu install mà nó không nâng miền ếch lại những ai read review bàn á những ai review bàn image studio action nè mà nó bông bay liên nè bông bay liên nè bông bay liên nè lê nhà nâng ấy chúng nè ok này ai thọt chia video game ban nè thọt video game đặt trong YouTube ban nè bằng cách video máu, bắt tay bây giờ play nhá play cứ ai miền bảy hà, chúng dùng ai lên install cái install lấy dùng ai sẽ say code game năng ban hot dùng lên game năng máu, chúng nó không à game năng ở miền bên này chỉ cam miền AA chân tứ,
nhờ cái đã content content ads mình này ta Google Option này giống ạ nếu ông này sẽ application nâng chụp cho mùi nâng Google Option hay ao cái cho chụp lên những cái install cho computer cho tu sạp cái đấy hay dưỡng cái tập video lùi giờ ngày cái tập video lùi tờ nè anh ấy cái hào thá application dưỡng rốt cho mùi nâng Google Option. Ok, xin cảm tha yul na way đây nhom giấy trong việc mình bây giờ nói những tầm khăn chúng ta quay để dưỡng thử phư quay để dưỡng thử phư trong cuối kết ta tớ dưỡng cú phư YouTube ai khla hả tớ sẽ xe đạo tớ xe đồng bề dưỡng đang thay dưỡng thử YouTube ấy kì nó complete thả original video hay free blogger tớ dưỡng thử free blogger ấy kì tớ xe cho mà hay free blogger nhóm đã nơi gắn Chrome nâng á ná free blogger nhóm đã comment rồi biết thư free blogger cứ nhóm đã nơi trong description vào nhóm cứ easy thư à ná sư sư ná hay mùi tiết cứ application nâng nhóm có mình à toàn chết thư tế nhóm dây tạm tròn có bên tay dương ai thư application nâng và xin dương nè ai thi nè ai dân á ná dương ai thư application nâng bán hay dì rung đôi chì đôi y rạch vô đôi chì cầm vào thi xinh cầm vào thi ai mơ tù tù ban cầm vào thi ai lên game ban cứ nực lòng Play Store nực xâm rạp bộ Android cứ nực lòng Play Store xâm rạp bộ iPhone nè nà nhưng phải chung mùi tới nà cứ dương ai chạy mơ tới dương khơi nhờ application rộp rồi dương ai rộng lùi tạm giả nàng bàn thế chẳng ngày nắng chụp nè tập bản nắng xin cảm ơn chụp tôi rồi bye bye.